اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه. Maka lôn tuan kalon dalam kitab Ibnu Hajar, kitab Tuhfatul Muhtaj. Watée geupeugah kata-kata murtad, murtad deungon peurkataan, takheun haba-haba murtad nyang takasat, yaitu meusukasat sinan kon lam lumpoe ataupun kon tajô lidah. Cit takasat. Hana roh kata-kata murtad nyan, jadi lôn cok bak poin ju na hana roh laén lom. Ha, nyang na takasat, untuk tapulok-ulok. Hana sie jitajô lidah. Hana sie jipaksa lé gob. Hana sie tahikayah haba kafé. Kafé jih kheun meunoe, Tuhan geumaneuk. Nyan tahikayah haba kafé. Kafé jih peugah meunoe, Tuhan geumaneuk. Nyan haba murtad cit, Tuhan maneuk haba murtad, tapi takheun lé tanyoe tahikayah haba kafé. Nyoe hana sie. Keumudian hana sie, hana sie, hana sie, na padum boh hana sie. Hana sie syathi waliyin. Meukeusud syathi waliyin istilah pada ulama Ghali. Boh watée hana geuthée droe kheun, lagée kheun, al-halat anal haq, lôn Tuhan. Boh na takwil. Makna na takwil, na peungeurtian nyang jeuet keu istilah gobnyan. Walaupun hana jiteupeue istilah gobnyan lé ureuëng laén, geutanyoe hana tateupeue istilah gobnyan. Nyan gobnyan hana kafé meunyoe geukheun nyan. Gobnyan hana kafé. Teuma nyang masalah jinoe, ureuëng laén nyang kon ureuëng nyan jak peugah nyan pakriban huköm. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Ibnu Hajar. Nyan. Wa yataraddadu nazaru fi man takallama bi istilahihim. Yang menjadi perbedaan pendapat, pemikiran tentang orang yang membicarakan istilah ulama sufi. Nyang geunyatakan, nyang geubicarakan bak geutanyoe istilah ulama sufi. Jadi pendapat nyang zahir nyang geunyatakan adalah lé Ibnu Hajar Haitami, yanbaghi bal yata'ayyanu wujubu man'ih. Sepatutnya, geubal sabab nyan sepatutnya na dua macam, na sepatut jih, na nyang sunat takeurjakan dan na nyang wajéb geukeurjakan. Kemudian geukheun, bal yata'ayyanu, bahkan mesti. Berarti yanbaghi itu adalah wajéb. Wajéb tatham daripada geujak peugah istilah-istilah ulama sufi kepada ureuëng awam ataupun kepada ureuëng umum, maksud ureuëng awam, ureuëng umum, kon sabe-sabe droe. Wajéb tapham. Bahkan kon ureuëng awam, kon ureuëng nyang hana muphom nyan mantong, ureuëng nyang hana meusyeuhu gobnyan sufi. Ureuëng nyang hana meusyeuhu gobnyan sufi. Nyang geujak peugah kalimat-kalimat sufi nyan pun meusti tatham cit. Nyang zahir. Jadi, tacok keusimpulan dua boh, nyang bahwa ureuëng awam apabila geupeugah istilah nyan, nyang ka wajéb tham, ureuëng ulama nyang gohlom meusyeuhu gobnyan sufi geujak peugah istilah nyan, wajéb nyan payah harôh tapham, tatham cit. Cuma nyang gura, ureuëng nyang meungerti istilah nyan nyang geusampaikan keupada ureuëng awam. Nyoe lôn rasa saban lagée ureuëng awam peugah cit, sabab bahaya gob. Le that istilah-istilah nyang membahayakan. Pakon lôn peugah lagée nyan? Lantaran keumbali keupada bahasa, Teungku, nyoe ulôn jeulaih bacut. Memang agak panyang bacut peunjelasan jih. Walau ét haba lantaran qul huwallahu ahad ka sikrek, panyang pembahasan lantaran meunoe. Puroh takheun meunyoe tapeusingkat eunteuk takot kureueng jeulaih. Ha, lôn peugah bahasa geutanyoe rhah ék lé. Masalah rhah ék, peue lôn peugah masalah rhah ék, sabab ék keu najih kotoran. Jadi peugleh kotoran lé, bena kotoran hana jeumaah nyoe, rhah ék. Jadi rhah ék nyoe bahasa tatinjau dari segi bahasa pengertian harfiah jih. Rhah, peugleh. Ék benda yang keluar daripada salah saboh dubur. Benda daripada dubur. Man meunyoe takalon dari tinjau bahasa jih, rhah ék pakriban, kan nyoe tacok ék tarhah. Arti rhah ék meunyoe sideh tatinjau dari bahasa kiban. Tacok ék tarhah. Tapi meunyoe takheun bak si nyak, hai nyak, ka rhah ék adék, na jak cok ék jih rhah. Hana, teutap punggong adék nyang irhah. Jadi makna jih rhah punggong daripada kotoran ék. Nyan meunyoe tajelaskan bahasa. Jadi pakon meunan lam kata ka meusyeuhu bak geutanyoe, Teungku. Nyang ka meusyeuhu bak geutanyoe lagée nyan. Watée kheun rhah ék cit rhah punggong. Tapi meunyoe ureuëng hana geurumpok istilah lagée nyan, ban takheun rhah ék, roh geucok ék geuarhah meutinjau daripada makna bahasa, hakikat bahasa. Nyoe makna hakikat. Meunan cit tagun bu. Meunan cit geutanyoe teungoh tajak ngon honda, boco ban honda, óh lheueh nyan taneuk tampai, jameun tampai ka payah pudek apui. Ka hana kèh, hai nyak. Takheun bak aneuk nyang duek likot honda, kajak bak rumoh nyan ka lakée kèh siat. Meunyoe tatinjau dari bahasa watée kheun hai nyak kajak bak rumoh nyan ka lakée kèh siat, bak soe lakée kèh, kon bak rumoh. Cuma kon hana aneuk miet nyang lakée bak rumoh. Teutapi nyang lakée bak ureuëng rumoh nyan, nyan ureuëng hana lé geuboh lam bahasa, sabab ka ma'ruf. Lakée kèh sabab ureuëng rumoh nyan, ureuëng hana lé kheun, ka lakée kèh sabab rumoh nyan ju kheun. Nyan pakon lantaran ka ma'ruf, meunan cit istilah ureuëng nyan. Watée geukheun lé gobnyan, Allahu ainul asya, Allah ain asya, ataupun hana Allah keucuali dalam jubah, nyan masalah zat Allah hana geubicarakan lé gobnyan. Lantaran pakon? Lantaran ureuëng sufi ka putôh tauhid, Teungku. Ka leungkap tauhid, Allah zat yang laisa kamitslihi syai'un. Hana perumpamaan seumpama, nyan bicara zat hana lé. Teutapi pakon? Watée kheun hana dalam bajée jubah nyoe keucuali Allah, nyoe meukeusut kon zat Allah. Teutapi lagée nyang ka muphom bak aneuk miet bunoe, kon bak diri rumoh, teutapi bak ureuëng nyang na rumoh nyan. Nyoe kon bak zat Allah nyang na lam bajée jubah. Ma'rifatullah, zuhurullah. Taturi Allah na bak bajée nyoe. Sabab bak seluruh makhluk nyoe inan na tanda wujud kepada Allah. Jadi meukeusut ureuëng nyan lam bajée nyoe na Allah, kon droe geupeugah Allah, teutapi istilah bagi sama-sama ureuëng nyan. Memang meunyoe bak geutanyoe hana mungken bah na takheun lam bajée nyoe Allah, pane lam bajée kon droe teuh. Nyoe keuh nyang lôn peugah ilôn, istilah ureuëng nyan gobnyan hana geubicarakan zat Allah. Watée geukheun keu Allah gobnyan masalah ma'rifatullah, zuhurullah, sabab nyan nyang peujuangkan. Lahé Allah, deuh Allah, makrifat, taturi Allah. Taturi Allah bak seluruh benda, Teungku. Dalam matan juara kheun, "Fanzur ila nafsika summa intaqili." Kalon droe gata. Kemudian takalon alam tinggi langét, takalon bumoe. Sinan tarumpok Tuhan yang menjadikan alam. Berarti peue tarumpok? Kon inan tarumpok, mana taturi, tateupeue nyang peujeuet droe teuh Tuhan. Nan tuoh takalon droe mak taturi Tuhan. Buet nyang tapeubuet tiep-tiep uroe tanyoe sabe-sabe tiep-tiep detik nyang harôh tapeubuet di tanyoe lam donya nyoe peue teuma? Peue teuma? Na soe teupeue? Peue nyang harôh tapeubuet, nyang meusti tapeubuet? Tiap detik harôh tapeubuet. Tarek nafah. Tarek nafah kan? Tarek nafah, peuleueh nafah nyan ka hana watée, hana payah tapeubuet. Asai mantong udeb, tarek nafah ngon peuleueh nafah payah beuna sabe-sabe. Taci treuk nyoe tuan nyoe adalah haba Abu Keumala, almarhum Abu Keumala, watée neupidato di Masjid Raya, neujelaskan masalah tauhid. Taturi Tuhan bak droe teuh. Tarek nafah. Ék tatarek nafah, Teungku. Sabe-sabe. Ci sidroe ureuëng tarek nafah sabe-sabe. Tarek, bék peuleueh-peuleueh. Na nyang sanggob? Hana. Watée ka han sanggob tatarek nafah, peuleueh teuk, bék tarek hai meunan. Neupeuleueh mantong. Bék payah brat that buet. Neupeuleueh, neupeuleueh nafah sabe-sabe. Peuleueh teuk. Bék tarek-tarek. Nyoe pun han sanggob. Neukheun lé Abu Keumala lom. Bék neupeuleueh, bék neutarek, Teungku nyan neupeutheun mantong. Neupeutheun mantong nafah neuh. Neutarek bék, neupeuleueh bék. Han ék teungku. Watée ka tateupeue han ék, tateupeue droe teuh leumoh. Meutateupeue droe teuh leumoh berarti nyang geutanyoe na nyang atur. Na peungatur, na mudabbir, na khaliqul mudabbir, na ureuëng nyang peujeuet geutanyoe dan na ureuëng nyang atur geutanyoe. Nyan keuh taturi Tuhan bak diri droe mantong. Maka disinoe keuh haba ureuëng nyan, watée lam istilah ureuëng nyan, sipeue-peue istilah gobnyan han jeuet tabawakan dalam istilah umum. Meunan cit bak haba-haba nyang laén, watée geukheun Muhammad nyan hakikat jih Allah. Nyoe konteks zat Muhammad, saboh zat bersatu deungon zat Allah. Dalam konteks peurintah, dalam konteks syariat yang dibawakan oleh Muhammad, hakikatnya syariat Allah. Itu ka istilah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.